Governu liuhusi Ministériu Interiór sei hasai husi instituisaun PNTL, bainhira iha membru balun ba sai sintu arte marsiál nian iha Indonézia. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o asuntu ne'e hodi hatán ba preokupasaun públiku no KRAM ne'ebé deskonfia membru polísia balun ba sai sintu iha Indonézia foin lalais ne'e. Governante ne'e dehan, ba membru PNTL ne'ebé envolve iha arte marsiál, komandu halo hela identifikasaun ba sira, no bainhira deteta maka sei hasai sira husi instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Estabelese fatus sira estabelesidu, provadu, sei sai. Ne'e inkompatibilidade ho estatutu polísia nian. Polísia iha estatutu, polísia iha ida de'it, fila ida de'it. Arte marsiais ou polísia. Se arte marsiais, sai husi polísia. Se hakarak polísia, sai husi arte marsiais. Karik investiga ne'e mak. Investigasaun la iha. Karik ministru simpatizante. Sin, ne'e sei hasai, hasai. Ne'e la iha dalan. Agora, polísia hakarak dehan katak governu tau matan, ita preferénsia ne'e kondisaun para sira atu halo servisu. Ita hakarak sira fokus atu halo servisu. La'ós ba halo atividade sira ne'ebé maka la serve ba be kontribui, la serve atu kontribui ba Estadu, ba dezenvolvimentu, ba estabilidade, la serve. Sai tiha ba. Ita kona-ba pedajen, lamentasaun kona-ba. Ami hein de'it, ami. Ikusliu, nia parte husu ba membru PNTL labele mete ba arte marsiais, tanba governu sei la tolera bainhira identifika no deteta hetan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.